Адтуль паломнікі пайшлі па вуліцах Брэста, а ўсяго яны плануюць пераадолець 620 кіламетраў. Сваю пілігрымку яны прысвяцілі аб'яднанню уніятаў з праваслаўнай царквой у 1839 годзе. Таксама 2 жніўня праваслаўныя хрысціяне адзначаюць дзень святога Іллі. Маршрут пройдзе па святых месцах, і ў розных населеных пунктах да місіі далучацца вернікі. У складзе калоны, якая выйшла з Брэста, больш за 40 чалавек. Самаму малодшаму удзельніку ўсяго 5 месяцаў. Мы с мужем познакомились на крестном ходе. Вот где-то 7 лет назад. Мы шли тоже крестным ходом. Хотелось бы, чтобы как можно больше молодых семей, людей принимали участие. Важная составляющая крестного хода – это миссия. Люди будут видеть нас, следовательно, они тоже будут участвовать в этой молитве, они будут вместе с нами. И, с другой стороны, они будут также вспоминать о том, что они являются православными христианами. Вот эта миссия, она очень важна в нашем современном мире, когда часто мы видим, люди отрываются от своих корней, от не только своей веры, но и от своей истории. Завяршыцца хрэсны ход 6 верасня. Канчатковы пункт маршруту – Полацкі Спаса-Ефрасінеўскі манастыр.